Lijep pozdrav svima, drago mi da su došli na moj ljubitov kanal. Pa evo jedna pričica o tramvajima u Zagrebu. Noćna mora svakog studenta, strah i trepet, oni koji gaze sve pred sobom. Nema te sile koje ih može zaustaviti. Oni su čuvari mjesta i oni o kojih se sjedalici izmižu prije vremena. Vjerojatno pogađate kome je to reći. Reći naravno našim dragim da se umiljatim umirovljenicima, koji mrava ne bi gazile, a kamole da sam Švedska. Nadam da se razumije, nemam ja ništa protiv njih. Meni je stalo do njihova zdravlja, zato mi se ne ustajem u planu. Pa kad su već izašli iz svojih pećina, neko treniraju malo, ne? Kužiš. Sad pazi kolega, čovjek kad je nispovan, izgleda kao da je loši volj. Da čovjek ne bi povjerovao, ne? Gdje sam ja stao, da umirovljenici? Postoje par stvari koje mi najviše idu na živce kod tih umirovljenika. Prva stvar. Svojom petici negdje oko vrati, nije bilo neke gužve, ali popunjena su sva mjesta osim jednog u sredini. Tramvaj staje i vidim jednu bakicu na jednim vratima i jednu djedu na drugim vratima. Snimali su to slobodno mjesto od 500 metara prije. Varaju se vrata, da ste vi to vidjeli, ljudovi moji. Kad su oni krenuli u šprint, pa u tom trenutku bio sam dojma da su brži od mene, od destrukturiranja naravno. Prvi do lepog beda sjeda on i bakica se prime gore za onu špagu, kad ga pogledala onim prijekim pogledom, mislim da će početi šihtat vatra iz oči. Strahota je. Druga stvar, još malo pa mi stanica. Kliknem dugme, čekam, otvaraju se vrata i mogu ići dalje svoje put. Ali ne, tale na mene babu s vrećicama, svejedno. Ja ne mogu jer one žele unutra, obećen tramvaj, jer ne, imaju doma posla, Jednim posao im je toke prošao zrak. Mislim da je Milinić treba uvesti porez na zrak, jer mu valdu brojevama usta pa neko onda trče. Treća stvar, kad su uveli one češće kontrole po tramvajima, umirovljenici počeli redovno kupovati one pokaze u redu, slavi se s tim, vozi se, pa onda je u redu da je platiš. Ali da njih ne mogu shvatiti, gužva tramvaj, nema se dio krenuti. I vidiš njih kako se guraju svim silama da dođe do tog aparata i da ponište kartu, pokaz, kako se već zove. Nevjerojatno, krenimo u glavu, stvarno ne bi znao. Četvrta stvar, bilo jutro, znači ide na faks, ljudne posao, pun tramvaj umirovljenika. Idem na popodne, na večer, opet pun tramvaj umirovljenika. Pa kaj vi gleda radite? Kad imate te pokaze, pa kaj se celo dane vozikate po gradu, svahota. Jedna pozitivna stvar, nema ih po noći, ali negdje stoji da se to neće promijeniti. To kod mene, ako vi imate kakvih iskustva s ljudima treće dobi, slobodno to podijelite s nama. Arrivederci.